Yang ngelamar kerja maksudnya buat Oh, jadi asisten, jadi asisten. Iya. Oh, ini saudagar ya? Saudagar, saudagar bawa abang us-us. Apa? Abang us-us. Gue kira kuskus. Lu tikus. Bukan. Ini belan aja, marbut nih, baru gede, baru gede. Iya, ya udah gini. Ya udah, lo sebutin deh nama lo, terus pendidikan terakhir. Ini. Deh. Berantan. Ae sekarang punya anak dua nih. Nih, yang kecil namanya Deborah. Cantik emaknya. Nah, anak pertama Aye entu namanya Malin. Nama panjangnya Malin Kundang. Nah, tapi sedih nih penonton. Dari kemarin si Malin nyari kerjaan, tapi kagak ketemu-temu juga. Mah, masa dia kagak punya kerjaan? Lagi ngapain ya? Hmm? Ngapain? Lagi nyembokin onta. Ah, Nyak lagi mikirin Malin. Nya tuh ya, mikirin Bang Malin mulu. Kagak pernah yang namanya mikirin Deborah. Eh, Deborah, Nya mikirin abang lu entuh, dia kagak punya pekerjaan. Dia pan lelaki. Ntar kau jadi kepala rumah tangga apa gimana? Hah, masa kagak punya pekerjaan ya gak penonton? Salah penonton. Bukan miliknya kalinya. Bang Malin itu belum punya kerjaan. Nanti juga dapat ya penontonnya. Aduh, bagaimana lagi ya Deborah? Si Malin kagak ada pekerjaan. Badannya boncel segala. Ayo bentar nah, ayo mau nanya. Kenapa Aye dikasih nama Deborah, bukan Jessica? Apa Tamara Bersingsi gitu? Assalamualaikum bro. Waalaikumsalam Broni. Waalaikumsalam combro. Oncomnya mareh. Nya lagi ngapain? Wah, Nya lagi ngamen nih. Ini kayak di lampu merah gini, merah kuning hijau. Nih, ayo nih, lagi motong udang, ngiris udang bang. Mana udangnya? Nih udangnya. Lu kemana aja? Ya ilahnya biasa bisnis. Bisnis. Ah, bisnis apaan lo? Biasanya TKI. Waduh penonton TKI. Waduh, emang apa artinya TKI? Buset. TKI-nya sini, ayo kasih tahu. Iya. TKI itu tenaga kerja anak ingusan. Ya. Itu mah namanya bukan bisnis, Bang. Wah. Waduh, Malin. Tapi, ayo mau nanya, Nya tahu gak TKI itu apaan nggak? Gua kagak tahu, makanya gua nanya sama lu, kalau lu tahu kasih tahu gua. Ini kali cabai rawit tahu? Kagak. Apa? Ayo taunya tenaga. Wah iya, tenaga kerja ingusan. Nah, pokoknya tenang aja, ntar kalau Ayo sukses, Nya Ayo beliin apartemen. Bu, Ayo beliin yang paling ujungnya. Ntar kalau Nya lagi melongo, Ayo jorokin dah. Dasar kurang ajar lu. Ah. Iya, pokoknya tenang aja Nya. Udah. Tuh. Oh, cepet kan. Sekarang lu sholat deh sono, sholat. Bener. Sholat. Udah Allahu Akbar itu. Udah. Ya udah, Nya. Ayo ke belakang lu, Nya. Kaki. Lah, nah kudanya kok kayak Tergigit lo sama ikan hiu. Celananya sobek kali. Ketawa aja lu buka kartu gua lu. Ah, Udah, sekarang kita mau kemana? gimana nih persiapan kita mendarat di daratan? Oke gak? Emang kapal terbang? Bukan nih? Kapal laut ya? Ya nggak apa-apa. Cakep bloon nih. Kapal laut juga mendaratnya di darat bukan? Yang bloon apa? Tapi kan kagak nyampe ke darat bener. Masih ada airnya. Eh, lu pengawal gua, woi. Iya. Kalau ada pasir-pasirnya. Oh, ada pasir-pasirnya. Yang penting daratan bukan? Mendarat. Daratan. Tapi kan kita turun dari kapal masih ada air segini. Apa aja lu? Eh, gimana nih? Persiapan upeti-upeti buat orang-orang miskin yang kita bagi. Udah, Bos. Udah siap, siap. Iya, antara lainnya yang kita bakal bagi-bagiin beras, gandum, gandum. alang-alang, eceng gondok. Oke, gimana persiapan ini apa? Persiapan pengumuman buat nyari asisten pribadi gua. Udah, Bos. Sampai ke masjid. Udah, Udah. udah. Udah dibuat. Bos, Eh, kalau bos kapten nakodanya mana? Setan kali ya? Nakodanya lo. Bukan gua. Eh, mendarat, mendarat, mendarat. Eh, mendarat, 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 mendarat. Udah nih, mendarat. Udah. Ya, turun, turun. Yo, turun. yo, yo. Bolong. Selamat sore semuanya. Sore, sore, sore. Begini nih, Ya. kita bertiga mau kesini buat ngelamar jadi asistennya saudagar ini. Ngelamar saya, ngelamar dia? Yang ngelamar kerja maksudnya buat. Oh, jadi asisten, jadi asisten. Ya. Oh, ini saudagar ya? Saudagar, saudagar bawa abang us-us. Apa? Abang us-us. Gua kira kuskus. Lu tikus. Bukan, bukan. Ini belain aja marbut-marbut nih, batu gede, batu gede. Iya, ya udah gini. Ya udah, lo sebutin deh nama lo, terus pendidikan terakhir apa? Gue mau tahu dulu nih. Ya, nama Aye Roman. Nama panjangnya Roman. Iya. Bener nggak panjang Roman. Iya, kagak usah panjang-panjang, ribet. Yang jangkung dia. Nama lagi. Pendidikan terakhir Aye dari SD Inpres. Oh. Berarti panas mulu tuh. Iya, bangnya cakep ya, cakep ya. Udah cari bini baru. Cakep ya. Iya, Udah sini, lu pecicilan amat sih udah genit. pakai nanya lagi istrinya mau ngomong sama Aye apa mau dia? Ih, jelas dia lah. Mana mau orang punya suami yang bolong celana. Iya, Yang terakhir Aye jadi pawang hujan. Makanya kalau ada hujan, Aye seneng banget. Oh, gitu. Ayo Ya, saudagar, ya, ya. mau ngeramal apa? Mau ngelamar ah? Yang saudagar gua. Oh, iya, Lu mau ngelamar jadi asisten. Nama Aye Malin. Dipanggil Malin juga nggak apa-apa. Oh, gitu. Malin, yang mana namanya Malin? Kagak kelihatan. Yang mana Malin? Biasa kalau orang kecil mah sering digituin. Malin. Buset diangkat. Saudagar. Blocking, blocking. Iya, lulusan Aye UTTSD. Apa tuh UTT SD? Universitas tinggi, tinggi sekali. Deh. Deh. Pakai. D-nya. Oh, iya, Ayo bagus, bagus, jurusan bagus, bagian bagus, bagus. jurusan manajemen teri sama ikan hiu. Ade. Oke deh, gini gini, gue bingung nih, gue bingung. Yang satu punya kelebihan, satu kekurangan kan? Yaudah, gue tanya aja langsung deh. Tes, ngetes satu persatu. Soalnya mana? Hah? Bukan ulangan, ini gue langsung tes. Gue nanya sama lo, ya. Kapan Diponegoro meninggal dunia? Wah, nggak Apa? nanya lagi sama dia. Pangeran Diponegoro udah meninggal. Wah, kita kagak ngelayan. Nangis. Ah, udah, gugur. Melo banget nih, melo. Nggak, udah. Tes yang kedua. Buat lo udah gugur. Apa mata uang Indonesia? Dolar. Apa? Tadi udah gue jawab, peso. Gugur. Lo. Apa ya pertanyaannya? Ya. Mata uang Indonesia? Gua cepet. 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 Lo jadi asisten gua lo. Lo jadi asisten gua sekarang. Asisten. Yoi. Yang neber, Bos. Bener. Nah, itu dia maksudnya. Iya, gua nggak mungkin bohong sama orang susah. Thank you, Bos. Ya udah, ya. Onde, onde. Mak.